Mẹ viẹ. Wetin for dey fi moto mwẹ ban? Eh? Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Okay. Eni mwẹ do kpọlọ. Wa tie wẹ. Ituan, tie wẹ. Ituan. Ya Ituan, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Vbọ sunu? Ah, thank you. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Yeah, it's okay. It's okay, it's okay. Ituan, ẹ i viẹ, kevbe kevbe ne ọ rhirhi a khin, I'm there for you. Eh? Ya vbe ru iyobọ nuẹn, ẹ i viẹ Ituan, lahọ. Eh? I ghi mwẹ ra. I ghi mwẹ ye. Otọ ọkpa ni mwẹ mwẹ. Agbọn ne ọ ye mẹ, kẹ ne ọ gie mẹ o. Ọna, emwi rọ nian tama wẹ vbe ẹghẹ a sẹ. Lele. Zẹgbe. Ha! U miẹn emwi ne I mu mwẹ gbe, rere tama mwẹ. Mẹ wẹ mu wẹ gbe. Agbọn mwẹ da yi sẹ. Irẹn gu wẹ rẹ, sokpan ọkpa nọ, mẹ wẹ mu wẹ sẹ. Mẹ wẹ mu wẹ sẹ. A i ka ghẹ nẹ. Wa ghe vbọ na. Wa ode kpọnmọ. Wa ode kpọnmọ. Ah, come brother. Vbọ ye? Brother, ode kpọnmọ. Ekpọnmọ ni wa khian ya wa ọ gia ya. Na ma ẹdẹ ne ọ rhie ne u rhie. Wa ẹdẹ. Ẹgbe o, wa gbọ na. Osa ọ. Eja, vbọ sunu yi? Ẹ wẹ ma mu wọ gba mudia, wẹ ghe vbe ogbole kpọnmọ. La gue, la gue. Osa. Vbe I wa ghẹ, I na wẹ, vbene ọvbokhan na mose sẹ. Ọ ma ke wẹ, irẹn wa wẹ ne khian vbe, te wa do de kpọnmọ. Ne ọ mose gbe nian. Ọ khẹke ne irẹn wa rre school. De iran ma miẹn igho ya zẹ igho school ni, iran vbe ru iyobọ ni nian. Wẹ ne ọ suẹn school. Ọ mose gbe nian. Osa ọ. Osa ọ. Orhiọn mwẹ. Ẹ o, wẹ ke I tẹsẹ rẹ uwẹ wẹ vbe mẹ. Eh? Osa, inu gba wẹ ne mẹ dẹ wẹ di mẹ a je school. Osa, wa ghe e je ole kpọnmọ na. Ole kpọnmọ ọ vbe diẹn mẹ. Wẹ zẹ wẹ ma na nọ di mẹ a je school. Ẹ Osa ọ, wa ghe ole kpọnmọ. Ole kpọnmọ te irẹn mose sẹ mẹ gbe a. Ọ mwẹ ne imẹ mwẹ na. Ẹ kevbe ọkpa mwẹ sẹ mwẹ sa ọ. Ẹ Osa, ọ vbe ghi sunu. Yọ ba mwẹ gbere. Yọ ba mwẹ gbere. Imẹ kiri sẹ. Ẹ Osa, ovbi ẹsọn mi wa gele khin. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ nian. Ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Wẹ wẹ mẹ kakabọ wa wẹ mu wẹ. La o, ẹ ki gha ghẹ ẹ. Osa, ẹzọ la wẹ gbe. Ko egie na wa oka na, gia okiekie nu. Ẹ wẹ gbe sẹ kene je. Wa gu ole kpọnmọ. Wa, ẹ gu ole kpọnmọ vbene imẹ vbe yi. I ke bọ mwẹ sẹ vbe kẹkan. Ole kpọnmọ mose vbe mẹ a. Ọ mose vbe mẹ a, Osa ọ. U di yi. Orhiọn mwẹ la wo wo nian. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ. La, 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 la wo wo la, iye mwẹ Osanobua. Yayi ghẹ te ke ya gbe mwẹ nẹ, ole. I ma khe fian ya dẹ. A vbe zuọ, I wa gele si ẹtin irẹn kpo. Mẹ, I lẹ ẹvbo na, I khian rhie emwi mwẹ la ẹvbo. Ke ne ọ rhie okhuo nẹ o, ke ne ọ ma rhie o, ya viọ iran viọ ekuẹ gie eke. Iran ọmwa kpo ne iran gbe kan. Iran okpo ne ọ le kpọmọ la ẹvbo do khian. Mẹ, ẹo, ẹna ma fo, ẹghẹ i rrọọ, I khian, ke I ma gbe mwẹ dẹ. Wa de kpọmọ. Wa tu lele mwẹ ba vbe ovbi ọkhuko, wa lele mwẹ rrie. Eh? Mẹ mwẹ ọma ne ima gba ye. Iyobọ wẹ ne I ru nẹ. I wa bẹghe ọ khian emwi khian ruẹ, uwẹ to mwẹ. Mọ mi ma mi gua zẹ ighe school, ne ọ zẹ ọna khian emwi lele ẹvbo la o. La wo wo. Iwinna uwẹ ma mu imẹ, rhunmwuda mẹ sẹtin talọ. Vbene a na miẹn wẹ vbe ẹdẹ nẹ na wẹ ya uwẹ bẹghe ole kpọnmọ nẹ, ole kpọnmọ ghi viẹn ye uwa ro na, wẹ lele. Ọmọ iwinna ne ọ mu wẹ ma i mu imẹ. Si ẹmwẹ ẹre. La wo, wa ma viọ ima. Iwẹ mwẹ wẹ, ghe, I wa kakabọ vbe orhiọn mwẹ ya fẹ ya, iwẹ mwẹ ọnrẹn. La wo, ma mwẹ ọma ne ima gba ye. Lahọ. Osa, uwẹ mwẹ mwẹ, ọ ma. Uwẹ vbene emwi mẹ ye, mẹ sẹtin talọ. Emwi ne ọ wa sunu, ya ro ne I ye miẹn wẹ, ya miẹn wẹ vbe owa. Ọ ghe banbanna, I ma ne u lele mwẹ gberra emwa na. Rhunmwuda u gha lele mwẹ gberra emwa na, ọ gha zẹ ebe. I ma ne u lele mwẹ gberra emwa na, I ho ni dee lo. So la oghogho, wa ẹko werriegbe rrie owa. Rrie owa. Hey, orhiọn mwẹ. Ẹ ti understand. Ma mwẹ ọma ne ima gba ye. Iyobọ ẹre ne I vbe ru nẹ, iyobọ ẹkan. Wa ode kpọmọ. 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 Ole kpọmọ. Lare, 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 lare. Epa mẹ tia. Lare ne u mu rre ya dẹ. Dọmọ. Koyọ, koyọ. Dọmọ. Uyotọ. Koyọ o. Dọmọ sa. Yo. Mi o mose ẹ. Koyọ. Dọmọ. Ve eva mẹ vbe uwẹ. Koyọ. Ẹko. Iya yọ rhiẹnrhiẹn. Kakabọ. Epa dẹdẹ ne wẹ rhie kpọnmọ sẹ. Ọkpẹ ni rhie kpọnmọ sẹ, ọkpẹ ni rhie kpọnmọ sẹ. Ẹ na tie wẹ na wẹ ni de fara. Koyọ. Pa, pa, kpọnmọ. Epa, kpọnmọ mẹ kpọnmọ. I, ọ na wẹ kha vbọ? Pa, kpọnmọ mẹ kpọnmọ, I wa khian, I khian gha 5000 naira wa nọ. I, uwẹ khian na ba ẹ? Ah, pa, I khian ya 5000 naira ne I wa khian. 5000? Ọ ya khian. Ne uwa rhie mẹ na wa wẹ zaiza, na wẹ, na wẹ na. Iye wa mẹ gu nian, I ya te rhie yọ, igho egbe mẹ nian. Ọma, epa wẹ mwẹ phone. Mwẹ phone, mwẹ phone, kakabọ. Ere ghi nọ ba mẹ. Wa mwẹ igho nẹ. Ya, wẹ gbọdọ ya tie wẹ. A wo ta na nọ. I wẹ a tie wẹ, ya tie, ye yọ, ye yọ, ye nọ ba yọ, ya tie wẹ, ya tie wẹ. Iye. Ba mwẹ nọ, ba mwẹ. Ogo mẹ wu. Dọmọ. Epa, emwi ne u kha. Ibẹ, ibẹ gẹ. Pala orere tie o, wa tie mwẹ ya do. Ya gha tie wẹ, ya tie wẹ. Dọmọ. Ọ wẹ zẹzẹ o. Dọmọ. Wa ode kpọmọ. Wa ode kpọmọ. Ẹghẹ ne imẹ na mwẹ igho nian. Igho ni wa zẹ yan wẹ. Isi igho ni yan wẹ. Ọ ma, I gha wa wẹ gbere, u gha ta ẹban wa wẹ gbere, wa do rhie ọkpan. Ẹdẹrriọ, I ya gualọ igho, I ya gualọ igho ya, I mọmọ. Ẹdẹrriọ, I dia iruẹ, wẹ worry. Ọ ma. Mẹ vbe avbe ẹvbo, avbe ma tozu avbe vbe do a ki kpọtọ, a mẹ ke gba yi. Ah, ah. Stand, stand, emwi mwẹ stand. Mẹ ke tuẹ yi. Ya nọ ẹban na wo yẹn mwẹ 5 naira vbe owa. Mẹ a ghe nian ya ta wo yẹn, I ghi yẹn wi yẹ. I will see it. Okay. Ah, oh my God, Jesus. Ẹzẹ ya na gbe gẹ ne ya wa gban nọ, kọ igho na du yi na. Ya ru ẹvbo ne oyi wu, vbene oyi wu ọmwa. Wẹ gọ tie. Wa de kpọmọ. Wa de kpọmọ. Kpọmọ rriọ, kpọmọ kpọkpọkpọ. Ao, uwa mẹ te wa rrie na, mẹ ma ghẹ wẹ vbe ladian nẹ. Ao, ẹdẹ ku vbe ẹdẹ rẹ iran ghi mu wọ sa. So, a ya nọ okpia nọ eba na. Odidẹ ọghe dẹdẹ stroke, dọ dẹdẹ kuan kan dọ. Igho nọ ke ne u ya ru last, u ma rhie mẹ. Didẹ, la, I dẹdẹ rre ẹki abatabidi ne uwa do na. I dẹdẹ rre evba ye. 2000 vbe nọ ke ne u na lo mwẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ vbene a gbe gi iwinna kẹkẹ, I wẹ ne uwa rhie mẹ banbanna banbanna. A wa paro na, ọ wa ye vbene a miẹn wẹ enjoy ẹre. Mẹ kere ruẹn ghe uwẹ ọkare. Mẹ a wa gbe ni wẹ wa te, "Ah, come, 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 come," mẹ ke wa ya owo egbe wọ wẹ. Wọ enjoy ẹsẹ mẹ. Ẹyẹn, ẹmọ gie, ẹmọ, ẹkun mwẹ winna, ẹmọ wẹ ne ẹkun mwẹ bigọ. Ẹkun mwẹ bigọ, wẹ, nọ na wa bigọ ni, will be touching the clit to the araba. Abi ọmọ ẹse didọ, igho mẹ, igho mẹ, igho mẹ. La, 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 wo, wo, abi mi ẹzọ nẹ fua. 5000 naira. Wa, ona, wa, wọ ghẹ na sharp sharp. 5000 naira by 2000, ọ gha 7000. Rhie mẹ, I rre ka iguọmwa wọlọ iwe ni. Seven what? Iwe ni. 7000. No, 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 no. If not that you are sweet. When you are, you are bad on the way. I wa eke ne uwa guan rre. I wa eke ne uwa guan rre because unu wẹ na na, a rẹrẹ ughi wa vbe ya gualọ na. Du wa ho na, wa wẹ na sharp sharp na, nọ la ye otọ rre. Uwa rhie 5000 naira, wẹ ghẹ. I love us now. Oh, Jesus! 5000 naira by 2000, don't let me come, don't let me come, don't let me come. Ah! Mene. Wa na miẹn na. Ẹ te the 5K vbe gba vberriọ. Wẹ. Igho ni mẹ vbe da yi na is not for me. Igho tẹn mwẹ wa rhie lele egbe. Ina wẹ ya miẹn uwa. Ẹ si vbe balance wẹ 3K. Ah? 3K? La, ah. Wa, irie. Ma ka vbe wẹ, a wẹ ma ka vbe wẹ, then I would be freaking face. Irie 3000, irie 3000 ya, uwẹ gba, uwẹ ni igho ni mẹ ya da vbe bọ short na, nọ yi uwẹ ya go gaga na. Uwẹ ni igho ni mẹ ya dọ. Wa vbe ya lọkọ mẹ to 200. Ẹ o, mẹ dọ to 200, igho mẹ, igho mẹ na wẹ zẹzẹ na kpa, I do. Ẹ wẹ, a ya vbe, a vbe so, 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 ẹ nọ ya yin. Unu igho rọ wẹ wa wẹ zẹzẹ. Unu na ko na. First money na. Jesus Christ, wẹ ni gualọ khian vbe uwẹ vba. Yo, wa vbe lẹ gbo wẹ. Ye mẹ ni ka, ye mẹ, ye mẹ, ye mẹ. That 4000, 4000. Dide, dide. Ow! Didalo. Ẹ mu ẹkan mẹ vberriọ, okpoye. Wẹ do gbe mwẹ ki. Na. Dide. Didalo. Bello. Emwi a gie na. Ọmwa ye sẹ Bello. Uyọ. Bello. Wẹ miẹn kpọnmọ rhunmwuda uwẹ na. I kpọnmọ, kpọnmọ na wẹ bẹghe na. Ẹ. Na vbe kọnkọn gbe Bello. Hechini. Obọ ẹse na dọe ban. Ọ gha khian khian ban na dọe. Ẹse. Wẹ vbe sia? Ẹse. Ẹse. Owo khukhun ni. A miẹn emwi ne ọ ma ru mwẹ ẹre. I, ẹghẹ ne ọ na dee emwa na ban do khian ekpọnmọ na mẹ. A miẹn emwi ne ọ ma ru mwẹ ẹre. Ẹ ma ta. I, ọ vbe kpẹ, ọ wẹ, ekpọnmọ ni vbe khian ghẹ, vbe khian nọkpa ba ẹre. I, ne koko totọ nọ rrọọ. Ọ wẹ wa vbe khian. Ọni ẹse. I, a miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ru mwẹ ẹre. I. Ẹ de kherhe. Ẹse wẹ ra. Ẹse khama wẹ na. I, ẹse. I, wẹ vbe wọn ya. I, ye Bello. Ẹse. Ẹse ni ma ya fẹ gbe 5000. I, ye Bello. Ẹ wẹ rre. Ẹ? I ma ghẹ sẹ okhasi. Wẹ ke wẹ ne igho ban, wẹ ne igho, igho ne u ya mu okhuo. Ẹ? La rhie miẹn ọghe mẹ ni. Wẹ. Iya na wa vbe sẹ ne ọ si ẹzọ Bello. Ikpa gbuẹ. Fẹ yọ, fẹ yọ, fẹ yọ. I, a wa sẹ dọ nẹ. Wa bọ la wẹ gbe. Ye kpọnmọ mẹ Bello wa wi. La, la, wa ko tẹ, dunmwẹ ni yi. Wa rẹ wẹ. I rhunmwuda ẹse, ẹse wa vbe do sẹ ẹzọ ni ma vbe uwẹ. Ya. Bello rhie kpọnmọ mẹ. La wẹ, la, jẹ mẹ. Wa rẹ wẹ. La, ma na tota, ma na rre. Ma na rre. Bello mẹ. Wo ni fian mẹ wo ni, mẹ wo ya. I ni ma wa rhunmwuda ẹse. Ẹhẹ. Ba la miẹn. Arriọkhuẹ, Ẹdo wẹ igho ra na wẹ biẹ rria, biẹ rria yeye. A rhie emwi ẹghẹ ne ọ ra ya khian, a rhie emwi tantan, a rre evbare. Iye ọmọ rhie igho, rhie igho, rhie igho, ẹkpo ne u na sẹ, igbian gia viọ vbe. Iwi ye ọmọ righo, righo, righo. Ẹkpo ne u na susẹ khian, igbiagia fi we. Mẹ ishana ro mwẹ ne I gha mu ose, I gha bẹghe ne ọ rra wan, a rre evba na yi. Mẹ a winna nẹ, mẹ a dẹghe odẹ, mẹ a ishana ma a rre evba yi. Ye, emwi ne uwẹ ru nẹ ma. A gha re Osanobua, iye ne emwi ma, eh? I na gbe ne Osanobua, uwẹ a o, u khian sẹ siga wa wọn biẹ. Ye, Osanobua ọ bẹghe wẹ, u do tota fi bẹ, u rhie ẹre obọ, u rhie siga, wa sẹ siga. Uju aro wẹ a? Emwi iran ke wọn na rre, wẹ ya ghi mọ bi uwẹ. Ah, ẹ nọ biẹ muẹn. Mẹ ma kene uwẹ li mẹ rre, isẹ ugbe ihan, ọ la mẹ rre. Because mẹ khian rhan owa ni mẹ biẹ egbe ọmọ uwẹ, I wi mọ biọ. Ye ya mobọ uwẹ. Ye, ya mobọ uwẹ. Ne u na wa rhie oya mẹ vberrian. Ye, ọmọ ne uwẹ yin egbe biẹ. Ẹvbo wa ukparakpara vberrian. Ye ma. Ọma, ye evba mwẹ vbo? Evba nọ ni hin. Odọghọ ọmwa ni ne u yo vbe ọgua tẹ. Odọghọ Osanobua nọ, abi Jesu ne u yo ni, ẹ rhie evba nuẹn. Ẹ rhie evba nuẹn. Ebe ẹbọ ne u mu yan uhunmwu, mu yan uhunmwu, mu yan uhunmwu ni, ẹ rhie evba nuẹn. Wa rhie ọkpọki ọ. Vbene imẹ na gie uwẹ uhunmwu, ne u ya khian ekpọnmọ rre, u yo, u do a nọ mwẹ wẹ evba ne I rhie nuẹn vbo. Ye, ọ gha ghe ekpọnmọ ni nọ rrọọ. Ọ gha kpọnmọ ne imẹ rẹn wẹ emwa re, ẹ wẹ khian. Vbọzẹ ne a na ji unu ẹn? But ekpọnmọ ne u gie ọtẹn mwẹ ne kherhe ni, ekpọnmọ egbe ọ khian lele ya fẹ khian ye. Ekpọnmọ egbe. Ekpọnmọ egbe ọ khian lele khian. Eni ne ekpọnmọ egbe ne ọ khian lele khian ni ya le evba enu uwẹ. U bi unu avọ, u kha ghe wa rhie ẹko a wọrẹ wẹ, ẹko a pọji wẹ. You are your tọlẹ o. Ye emwi ne u na khin obọ ni vbọ. Ẹ ghe ọmọ ni suki biẹ. Ayọnmọ, like mother, like daughter. Hey, that is my sweet love. Kọye. Kọye. Ẹ wo bi ọ ya na vbe ọ tama. Ẹ zẹ yọ, enọ ma ne egbe ne wẹ ni akpukpọn. Wẹ ni sẹ otọ mọ. Kọye. Ẹnẹ kere vbe a la miẹn. Nọ ẹ. Ẹ wia wa vbe kpofi. Iye. Ọmọ. Ye la nọ mẹ ni ga. Are vbai. Ẹkpẹn biọ ye wu. Oduma ọ bi oduma. Mọ biọ. Ọmọ ni suki biẹ. Nẹna. Ẹ gua vbe ke a ye vbe na. Je. Ẹki ekpọnmọ ma mu obọ do mẹ vbe na o. Ẹdẹ ya gba na. But I wa miẹn customer. Are vba na yi. I wa viọ ne ọba mwẹ ne emwa ni mu. Hey! Iran wẹ iran call mwẹ, mẹ vbe mu egbe khẹ iran. Ah, kakabọ na. Amen. Wẹ tama, wẹ tama. I leva e ma ne egbe ọkhọ, kẹkẹ wọn vbe ikpogi. E bush meat e viọ ye. Iye nọ gie. Ọmọ, vbe ẹrọ ma. Uri u. Iran lẹ hẹ wẹ. Ba. Iye, gie a la owa. Gie a la owa. Mẹ i la owa, ju a biẹ ma nọ, ekeri viọ yi tọ yi mẹ. Abẹrẹ mẹ, ọ gu obi. Abẹrẹ mẹ. Igho ni rhie igho owa, ọ ma rhie. Emwi ne ọ rhirhi yo vbe na, ọ do wa ne owa vbe na. Ikhọe, ne ọ ya, ọ ma gbe imẹ vbe na, mẹ gbe. Ẹdẹ na, eko a gba ni ma vbe na. Ikhọe. Dẹghẹ ẹre. Dẹghẹ ẹre. Odidẹ, igho mwẹ vbo? Wa rhie igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ ye wo, wa rhie igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ. What kind of embarrassment is this? Tọnọ na suẹn, mẹ rhie igho wẹ. E 4000 ni wa rhie. Mẹ wa wa na. 4K. Yes. Mẹ ma ji a rhie 200 ọmwa. A ma wẹ 4000. I wa 4000 ya ya. Vbene na ya gu. You give me food. You carry care to me. How can I take your money? I dey go there. Oh, Jesus. Ovẹn lọghọ na ghe. Ya gha mu Osanobua nọ, Osanobua tobọ ẹre wa tuorre nọ, nọ do bu ẹre ima. Check my chest if I can take your money. Igho na, wo igho na. Why? Ọ ma vbe lele ma ru wa na. Ikpa mwẹ vbene 300 ye na, iwe na wa lele uku na tie ẹre lala yọ. How can you say I take your money? Wẹ ne ọ vbe kọke mẹ vbe owa. Ije, kene baba ije ya kpa. You are very care to me. I vbe do arigho wẹ. I'm not that greediless. I'm not that greediless somebody. I cannot do something like that. I can't do such. Mẹ mẹ ti wẹ such. Ẹ wẹ igho na. Wẹ? Ẹ wẹ igho na. Mẹ ti vẹ bọ yọ. Ya righo wẹ dan dan dan. I cannot take your money. Ai righo na wo wa na 4000 mẹ ru as stage ni a bi jale level khian. Ya le ya gbe job ya die. Ne u gbe job sẹ. Wẹ ne wẹ na je a trust agbọn ya. Ẹkun na na, a kue, ẹkun oko wa a kue. Àwọn mẹ ti la wa ba na wa tap ẹ. Ko ya tap ẹ, vbene a ta, vbene a tap ẹ, una te vbene ya te ma vbene ya tap ẹ, iran wa tap ẹ, iran wa rhie kpa fia. Wẹ righo na. Mẹ. Ọma. Vẹ righo wẹ. Imẹ a te, ya te ẹbọ yọ, a mi nọ righo na. Te ẹbọ yọ, kẹkẹ na wa te ẹbọ yọ. But the Lord say God forgive your neighbors and forgive yourself. Ẹ te ẹbọ. Yọ. Ya unu mu okhuo mẹ ba, unu ko a mu okhuo mẹ. Wa gha mu ya, wa nọ ni gbogbo. Ọmọ mẹ ba iyeke, mẹ suẹ yọ, a bọ. Ọ le kpọmọ ni. Ah, ọ khin kpọmọ, emwi na vbe a kpọmọ. A ba yọ fru, fru, fru. A ka cha Jesus. Osanobua sọsẹ emwi. God success it. Osanobua sọsẹ, ọ sọsẹ owẹ. Ah! My mommy, my iye na gbọn, my baby. I will not wẹ ghi vbọ a. Ọmọ egbe, ene skin wẹ ya de ẹgbẹ so. Ah. Ẹ ti wẹ nọ. Ẹdẹgẹ, ẹdẹgẹ. Wa yọn gie. Jesus. Blood of Jesus. Jesus. Blood of Jesus. Ye, vbọ na ghi nẹ? Ovbi a gha kherhe. Jesus. Ọ rhie uwa sakuẹmwẹ. Rhie ẹdagbọn wẹ ne Osanobua. Rhunmwuda, emwi ru na, ẹ ma vbe kha ne Osanobua. Eh? Mẹ vbe ovbi wẹ miẹn gha wọ nana ye wa khẹ. Gunẹ! Jọba eva gunu ẹ. Jesus. Egbe fridge mẹ wẹ fila kan gbe. Ne ọ winna orhiọn sọtọ wẹ fila kan gbe na. Ọ ha ma mu orhirhi ma gbe kọ wẹ. Akhi, I ma ya ghi mọ biẹ. Ye, a boyfriend. Babe, honestly, when you be kind of me na, I am on you. Ọ kẹkẹ ni gba odian ne ọ rriọ. Mẹ ghi mwẹ uyinmwẹ, iye mẹ wẹ tie babe. Iye mẹ wẹ tie babe. U ma miẹn avbe iwa vbe ore ne ọ gha lele, u na wẹ iye mẹ, ẹ wẹ kẹ ya gu mu obọ, ne ọ gha tie babe. I'm not complaining. No, darling. Never complain that one. No, no, I am not complaining. May God have mercy on you. Say mercy. La mo mercy o, ta love me. La de la. Hey, kọye. That ọmọ ni mẹ su ki biẹ ni khin. Ọmọ na mo sẹ. Iye vbọ sunu wa na. Ẹsẹ itohan e. Ẹsẹ itohan e. Itohan wa mu vbe boyfriend ro vbiẹ. Ọmọ na mu orhiọn sotọ, ẹsẹ ohan mu ro vbiẹ. Ẹ o, I ma wẹ. Ọmọ na mu orhiọn sotọ, ẹsẹ ohan mu ro vbiẹ. Tohan, ukiọkiọ, ebọbọ ghi ye, ẹ u gbe fila kan gbe. Akọmwa ne mama ni nu kpẹ ni, u ya rọkhọ ẹre. Iran gele wẹ ẹdẹ na wa wu ghe ka wu ya, ija yi ghe tu ka wu. Uzuọ, ẹre rẹ kue gba, egbe fidi ye. Je wa ghi vbene ọmọ wa. Wa ghi vbene ọmọ wa ye. Ẹ de vbe ẹbẹ, ẹ rọrọ vbe gẹ, ọ re sukpan sukpan. Ẹ sẹ ke nana ẹ, ọmọ dan. Kọ, brother, la ọghẹ gui. No, no, it's fine. Ẹ, iye mọ biẹ ọre, mẹ ke nọ, ke miẹn mu ne ogua ma dia nọ, la ọghẹ dẹdẹ gui. Brother, la ọghẹ gui. God have mercy on you. Erha uyinmwẹ ọnrẹn wa kẹkọ. Ọ ma ye, I khian rhie igho na, I wẹ ne a rhie, I ghi rhie ẹki na. A rre evba. Uwa mose fo. Ọna ọmọ ni mẹ settle down. Ọma o je. Ẹ o yan wo ha o. Andọ ẹse o. Wa de kpọnmọ. Ọma o je. Yẹ mi se o. Ayi wẹ ne a mose gbe, jọ ne wa kpa ba, you no look sexy. Ẹ o ghẹ yọ vbe la o. Ya ye ghẹ ni mu o. Ẹ o, ma, ẹ wa vbe nọ. Anyway, wa khian dẹgbe, wa khian gu ẹdẹ kpọnmọ. U sẹtin dẹ odẹ hasa. Eh? Ẹ keep a relationship o. U gha keep a relationship, I gbuẹ wa. Are you for real? Are you serious? I am telling you the truth. Seme, wẹ i ye. Ah. Irọ, eva. Ilele, iji mẹ jugbo va. Wẹ ghi jugbo, mẹ ghi miẹn wẹ vbe odugbo. Wọ. Mẹ ti vu gẹ na, mẹ ti la ugbo. Ah. Ọmọ ne ọ mose. Wa de kpọnmọ. Wẹ vbe mu. Ah. Hello? Hello? Olekpọnmọ nii? Aguan. Ẹ, mẹ nọ, Ebelo nọ. Ẹ, Ebelo nọ, ne ọ rhunmwu ore. Ya, wẹ mẹ vbe Ebelo ne ọ rhunmwu ore. Ne u mu ekpọnmọ gie ẹdẹrriọ. Ọ tie wẹ nian, ẹhẹn. Oh, Bello baby. Ebelo ne ọ mọ ne ọ mọ. Sweet tomato. Wẹ mi kpe ne wẹ wa te imẹ na tẹn nẹ. Eyẹ wa rhiẹnrhiẹn vbe dian. In fact, imẹ wa ghọghọ. I ya te save number ruẹ na, de customer one, customer two, customer three nọ, I gha rẹn na, dọmọ. Ọmọ wẹ wa mu ekpọnmọ ne iran dee. Ọghe 5000 naira. Ẹhẹn, mu a dee ya, I khian dẹ. Bello baby. 5000 naira gba ne problem ẹre. Ekpọnmọ ne imẹ mu dee vbe na, ughan nọ, ẹgbẹ ne imẹ khian ne uwẹ vbe ẹdẹrriọ. I dee ne I do mu ekpọnmọ ne ekpọnmọ nuẹn. Ekpọnmọ vbe ekpọnmọ. Wẹ wa dee, wẹ wa dee, wẹ wa dee. Wa dee. I mudia khẹ wẹ vbe owa, wa dee. Wa dee mọ. Ghẹ avbe iran na ne ọ zua ni do tete ma ẹgo na ne ọ ma ni wẹ iran ya si iran ẹre, iran gbe yọ yọ lele idun khian. I wẹ ne iran lele mwẹ, ne imẹ vbe na ya khian ekpọnmọ. Iran wẹ ẹo, iran lele mwẹ, iran gha do tete ma ẹgo si iran ye. I dee Bello baby, ne I do khian ekpọnmọ ne ọ ma fo nuẹn. Mwah. Isalobua, ẹ na kpokpo na wẹ irẹn dee. Ọ wẹ irẹn dee. Vbe ya wa mu mwẹ, ki na wa sẹ mwẹ vbe owiẹ na. Oh God. Avbe wi, avbe wo bi. Tete my God. Ọna vbe mwẹ na. Erishi, erishi. Ọ te emwi ban, ọ wẹ ekpọnmọ 5000. Avbe mẹ ekpọnmọ. Wẹ mẹ ekpọnmọ nọ ha na. Ọ tu wẹ wẹ ekpọnmọ nọ rhunmwu nọ. Ekpọnmọ nọ rhunmwu nọ. U mẹ wẹ ẹvbo na. Iye wa vbe biẹ ọna na. I, wẹ mẹ wẹ ne bota wẹ like mother like daughter, ọkpa yẹn vbe iye khin, wẹ ma rẹn. La rre do su mẹ, ma do miẹn ne I ta yọ, ghe vbe ọ ye. Olekpọnmọ. La gha kpa. La rre ne u su mẹ ne I do a khian. La mudia khọ mwẹ ẹse mwẹ. Wẹ ne ọ rre na, ma vbọ ẹre nọ vbe na, ma vbọ ẹre. I gha zẹ, ya mu vbene na vbe na. Ẹ wa mu irẹn, ẹ dekun ẹ, ọni mẹ ne Bello. Ẹ worry. Olekpọnmọ lare. Ọyẹ. Ọyẹ sẹ. I te rrie ore. Iran tie wa de kpọnmọ, mẹ nọ, I ho ni vbe rhie kpọnmọ. Wẹ sẹ. I ni igho vbe rhie kpọnmọ ẹ. Oh, mudia na. Ẹ uwẹ mẹ wẹ ne ọ de kpọnmọ vbe ẹdẹrriọ, ẹgẹ ọkpa nọ, ene mitan mitan na wa mudia ke wẹ ne uwẹ de kpọnmọ imẹ. E girlfriend mwẹ ka nọ. Ai. Okay. I ni igho vbe kpọnmọ. 5000 naira wa nọ kpọnmọ nẹ. Akọn, kpọnmọ 5000 naira. Ẹ kpọnmọ ni a vbe he. Girl, 5,000 naira nọ. Kpọnmọ ni ha. Du, u ma vbe wise in that so. Du ọghe 100 naira wa de, ime ọghe 100 naira. Ewu, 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 la gogo. It's not 100. Ekpọnmọ na na mi a dẹ vbọ. Wẹ sẹ, better customer. Ọna mi a wa dẹ vbọ. Wẹ sẹ. Ọna a dẹ vbọ. Wẹ sẹ. Ọ dia available nia. Ọ ma dia available. Ya, ọ ma wa call me babana, babana wẹ, ni wa de, ọ wẹ 5,000 ya wa de. So, mẹ a wa rrie ọghọ ni now, mẹ a wa chu nẹ vbe evba, I gbẹ la wẹ. Wa mu ekpọnmọ gie. Lahọ, ekpọnmọ na ya dọe. I a de ekpọnmọ na, ne a ya miẹn wẹ imẹ ma de ekpọnmọ na, I wa wu ma sẹ. Mẹ a rhie 7,000 wẹ. 7,000. Wo wa vbe ye vbe nena? Wẹ wa le emwa, owa mwẹ rre. I wẹ ne I yọ ni suẹn to start. Ekpọnmọ ni gha rhiẹnrhiẹn imẹ. Mẹ a ha egbe ni. Ya wa vbe mu ẹn vbene egbe a 7,000 naira. Wo wa vbe a ye vbe nena? Wo wa vbe kọna. Ọ ma na wa rrie wa. Gay, 7,000 ni is to start. Mẹ a mu otọ khian rre udu wẹ, I ma vbe emwi ta. Wẹ uwu mẹ okhuo. Wẹ gha nẹ tọ ni ẹ wa ju ye mwẹ rẹ. Wẹ mu ẹko. Ẹ mẹ ba yi gbọgbọgbọ. Mẹ nọ na. Ifilukhu ene sin. Hello. Wẹ a de nian, mẹ mudia khọ wẹ, mẹ mudia khọ wẹ. U ya service. Ọma, la de, la de, I mudia khẹ wẹ. Emwi mwẹ wa ye gbangban mwa na lahọ. Ọma, iyọn nẹ, iyọn. Ije, ije. Sao! Hey, Sao, u fi emwi gbe. Ọni nọ rọ, ima wa rhie vbe uwu. Vbene a na miẹn wẹ uwẹ mwẹ ke orhulẹ rrie. Ẹ tie aro na wa la, wa na dẹ egbe ya mu la. I wa enjoy wẹ. I love you. Die vbo ye? Mẹ ma wia rre vbe na. Eo, ekpọnmọ wẹ ni dẹ, emwi rhọkpa i sunu. I vbe ghẹ nian ne ekpọnmọ ghi vbe rrọọ. Nọ ni, ọ bọ khian. A le ekpọnmọ nẹ dẹrriọ. Ne u na wo ne u zẹ ighe school nẹ. U na ye rhie ẹre, u na zẹ ighe school nẹ. Ekpọnmọ ya te dẹ emwi rhọkpa sunu. San, I wa enjoy emwi ya fẹ ne ima wa ru. I wa enjoy egbe iran wa mu mwẹ San. Wẹ 7,000 naira ya mu mwẹ, ba worry. 5,000 naira okhian gha rhie mẹ. Ya mu ẹnu ẹse. I love you, San. Die, ẹ dan mwẹ, emwi rhọkpa ma sunu. Wẹ emwi rhọkpa ma sunu, wẹ yin ọ. Wẹ ma vbe ọgbọn, wẹ yin ọ. Osan. Hey! Ẹ wo la wo. Emwi ekpọnmọ te ta, ọ make the mistake. Erriọ ya guan la wo, wo la wo. Die. San, I love you. Your boy go. Love you so much. Ah, ẹ o, lare wa ta na. Lare, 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 lare. Ẹ nọ lẹ ekpọnmọ. Iche, ẹ wẹ wa vbe sẹ. Ẹgbẹ uwẹ wẹ khian lele okhian ekpọnmọ. Vbene uwẹ na wo San, egba khian mwẹ nọ. Ma wẹ marriage wo vbiẹ ẹghẹ ne khian ekpẹgbe. U ma ghi miẹn ikpia vbe vbene uwẹ na gba sẹ ya khian ekpọnmọ na. U na boyfriend mu na mu guẹ ya die. I, ọ na zẹ vbe u mu ekpọnmọ dẹdẹ, u vbe ma vbe odẹ, u na kpẹ kebe yo, kpẹ kebe, u bẹghe ẹre. Ẹ ọ lẹ ekpọnmọ. I gha lele uẹ. I gha lele uẹ. Hey, hey. Oni la, emwi rhọkpa, ọ ma sunu, wẹ do a rrie owa. Ne uwẹ do rhie amwẹ owa. Wẹ ni do họ bi jọ. It's okay. Uwẹ mẹ, de, ẹ dede ya kan wẹ, no mama ni ya fila kan gbe nẹ. De tu khian guọ wọn guan vbe emwa na. As you can see, you talk to your boyfriend. Ẹ i mẹ khian gu guan. Because I hiẹn khian, ọ na tie rre. I hiẹn rre. Ẹ kpọnọ ne uwẹ mu obọ nẹ tọ ye wẹ vbe ke una dọ. Ẹhẹn. Okay, wẹ ni mẹ sẹ market mẹ. Ẹ rọ ya wẹ ni wa. Ẹ wẹ gba, ẹ wẹ. Hey, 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 stop that. You are insulting my wife. Ọmọ kan wọ́n ti ẹ̀bọ̀n nana na. It's okay. Because I ne customer vbe, I ne ghe nu wa. I ne customer vbe ni. Ya, ya deliver. San, see you next time. I love you. Ọni sẹ nu wa khian. Location ọghe nọ. Osa mwẹ ma tama vbene ọ ta. Die? Ọ khian emwi khian na dẹ. Ọ du mẹ wa khama wẹ san họn. Wa lẹ mẹ. Osa na ye 7,000 naira mu owo. Vbene u na wẹ mẹ ni Iyore, ọ rhie igho ne uwẹ. Osa vbene u na ghi mose igho ne uwẹ, u na rhie 7,000 naira ne owo. Ẹ mwẹ wẹ. Vbene u na rẹn wẹ, u ye kẹkẹ rre ban, ma du gie ọmọ ghi ma. Osa, u na mẹ vbenian na. Imẹ ghe ru sẹ, imẹ ghe ru sẹ sẹ u diji. U diji sẹ egbe na miẹn ẹkpota ma ria, wẹ gu mẹ wa tama wẹ. Keke ne u rhie na miẹn mwẹ, u de yo a. Vbene u ma na de yo a, wa miẹn yan dia wa o. Die la wo die? Die oghe, die ẹmwẹ ya nọ ta oghe. Ọni oghe nọ. Die la wo oghe nọ. Ekpọnmọ ẹkan. Ole kpọnmọ o. Ẹ o, ẹ wa, ẹ o, ẹ o, ẹ wa, ọna ekpọnmọ, ọna ekpọnmọ ne gha kha. Iye, u ha, u ha mẹ wa de yi u ha, I wa de yi u ha. Iye, I wa de yi ba, I wa fọkọ, fọkọ. Iye, iye, iye. Igho nuẹn. Igho nu, u mi igho nu tara nuẹn. Ekpọnmọ ne mẹ gha ru, ekpọnmọ mẹ gha ru, ekpọnmọ. Ekpọnmọ mẹ, ekpọnmọ, ọna ekpọnmọ, ekpọnmọ, ẹ kẹtẹkẹtẹ nọ na hin na. Awa. Ade. I rhie nuẹn, I rhie nuẹn, I rhie nuẹn, I rhie nuẹn. I ghi rhie nuẹn, ah, mẹ, I do rhie nuẹn. Wa tama. I khama, ẹ ta si. I ghi rhie nuẹn. I gbe okun agbo. Okun agbo. Okun agbo. U ghi rhie nuẹn. Ya si. Emwa na. Ọ, a ma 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 mẹ. Hey! Uwu ha. Hey! Wa fi ẹbọ ye ni yan ka. Ẹ, mẹ, mẹ, ya, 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 ya. Ima ye ru ye. Wa je, bẹlẹ. Ima ye ru ye. Ina mo kpọmọ re. Awa. Ina mo kpọmọ re. Uwẹ, de be tama no tama. Uwa ma mẹ nọ. A ma mẹ nọ. Uha. Ni fi ni de ọwọ nu. Ni fi ni de ọwọ nu. Ni fi ni de ọwọ nu. Ọhọ, fi. Ẹ la je. Mẹ ghẹ ri igho nu. Awa, wa. Ide ya service ọmọ fo ba. Ẹ ki ma gbe mẹ. Abi? Ẹ rẹ rẹ kue gba. Bello. Hey! Wa sunu mẹ. Hey! Wa gu na wẹ. Wa ghe Bello. Wa ghe Bello. Wa sunu. Imẹ ni ni ya wẹ ya tẹ. Ne uwẹ na ka wu mẹ vbe ẹdẹ nọ. Uwẹ ya nua. Uwẹ ya nọ. Uwẹ ni gho mẹ mẹ. Uwẹ ni gho mẹ mẹ. Ẹ 5,000. Ẹ Bello. Àwọn ènìyàn máa gbọ́ yẹyẹ. Uwẹ ni gho mẹ mẹ. Ogun ọkẹlẹ gbọ́. Kunu ẹ. Kunu ẹ. Ẹ Bello wẹ, ẹ Bello wẹ. Uwẹ. Ẹ Bello wẹ. Ẹ Bello wẹ nọ. Ẹ Bello wẹ. Bello. Bello, rigẹ nẹ, rigẹ nẹ. Bello, rigẹ nẹ. Wẹ ma wu, ma wu. Igẹ nẹ o, mẹ ka ta. Igẹ nẹ. Emwi ni ru. Ekpọmọ ni ru, u hẹ, u hẹ wa. Ẹ o, ẹ u hẹ, Bello, rigẹ. U mẹ ka ta gbe rigẹ. Ẹ rigẹ. Bello, rigẹ. Akhian odọ. Bello, rigẹ nẹ. Akhian odọ. Akhian odọ. Bello, je. Usẹ ni. Bello. Bello, rigẹ. Bello, rigẹ. Bello, rigẹ. Bello. Wa ya su ọhun. Ya su. Nosa. Bello. Wẹ a ka na wa sunu. Wa sunu. U bẹghe emwi ne u si. Ẹ wẹ, I ma si emwi. U bẹghe emwi ne u si. Wa wẹ ne u rhie igho nẹ, a wẹ ya. Ama, de igho ima ye, I ye vbe ne igho nene, I rhie nene. Ẹ u rhie nene a kha na. I rhie nene. A gha wọ tun wẹ ne. Ọma ni ma kan wẹ. Ọma kan wẹ. Wa wẹ fo ne wẹ zẹ nọ. Ọma kan wẹ Nosa. Ẹ ma na wa wẹ ya rọ oran oyọ. Iya. Uwu nẹ nọ wẹ zẹ nọ. Ẹ mẹ ni gua mẹ ru na asa Bello. Mẹ vbe ru na asa. Ọ, u na asa. Ọ ghi si ọghe ma I gha sa. Gari, Nosa. Nosa. Bọ u mẹ vbe nọ tama mẹ, ya, I gua ghe wẹ na. Bello ikpa. Igho nu kpa. Uyinmwẹ wẹ ma vbe ẹvbo na. Ya sua wẹ. Uwẹ ne ọ wu asa. Igwe ya sua wẹ. Uyinmwẹ wẹ ma. Ya sua wẹ. Sua vbe Bello vbe wu. Nosa ya sua wẹ. Ẹ, o, ẹ, degbe, ẹ, Bello. Ẹ, degbe ta, Bello. O ma wẹ na ki. Ẹ, o gie gha wa wẹ. Bello ikpa. Vbe wu. Ya, ya, ya wẹ Bello. Igho nu kpa. Ikpa Bello. Igho nu kpa. Ẹ o, mẹ kpa. Vbe wu. Uwẹ do da mi owa na. Uwẹ na, uwẹ na, ukun ma Bello. Bello, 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 ta iba. Igho na riowa. Ẹ o, ikpa Bello. Ariowa. Bello. Ọ bu wẹ jẹ na. Ẹ o, ọ wa mwẹ nọ. Ariowa. Ikpa mẹ kpa, ẹ mẹ ke. Ija. Ẹ o, Bello, ikpa. Ẹmwẹ nọ. Ẹmwẹ nọ. Mẹ rre ma, iru ẹ ma Bello. I collect the money. I collect the money. Is that not so? I collect the money. Yata, yata, yata. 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 Wa gbọ vbe de, ya, wa gbọ vbe de, ya, gba gbe na gbe. Ojú àná sí i. Ojú àná sí i. Aya! Jesus! Aya! Ah! Jesus Christ! Jesus, aila, ila, kpangere, aila, ila, oh. Ya. Ẹ gbubia, mẹ wẹ gha kpatẹ ọkpa ya mu lele ore. Ọmọ ne ọ gha kpatẹ ni gbubia or what? Jesus Christ. Iran gbe wọn biba. That money. Amẹ de gie ọtẹn mwẹ. Sẹ ọ tu mẹ mu ẹsẹ. Ọ ni wu vbe bọ ọvbokhan. I call 4,000 naira. Ẹrọ ọgba egbe ọvbokhan. Call 4K. You want to kill me? First, you wa wẹ na kpokpokpo. God, the blood of Jesus. Wa bọ na ni wa ri go mẹ. Oh, this way. Iye, ẹ mọ guguan. Tọ ẹ mẹ wẹ wa fila kọgbọn na tọ a. Tọ ẹ mẹ wẹ fila kọgbọn na. Ya, wa isunu. Iye, ọ ghi fo ẹsẹ mọ na. Mudia o, wa ghe ẹkinu rọ, ọ tẹmẹ ne kere ya do. Vbe ẹvbo na, ọ lẹ ekpọmọ, ekpọmọ ghi khian, ekpọmọ egbe ọ ghi khian. Iye, wa wẹ tọ a. Gi wẹ egbe ọmọ tọ a. Ọ tẹmẹ ne kere nọ, ọ tẹmẹ ne kere nọ ye. Tọ a, ya gu ẹ tọ a, tọ a, ya gu ẹ tọ a. Tọ a, ya gu ẹ wa. Iye, iye, sẹmiẹ, sẹmiẹ. Ọ bọ gbe, ọ ghi tuẹ gbe. Wa gu egbe na. Iye ghi tuẹ gbe. Tọ a, ọmọ na nu wa gu ẹ tọ a. Jẹ sẹ, bi lu egbe na, wọ sunu. Wa gu egbe tọ a. A tete wa te ni si ẹ jọ, ne ni ke sa. Tọ a, mẹ wẹ kukpẹrẹ, mọ biọ, mọ biọ tọ a, mọ. Tọ a, iye. Iye, sẹmiẹ, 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 sẹmiẹ. Ni Jesu mẹ, wa miẹn ubi na lala va ẹmwẹ ọba. Gbo, gbo, ma wa rre ni gbe ya. Wa miẹn ubi ta ni a gbe ẹmwẹ ọba. Ẹ vbọ ru? La oru na mi kpọ mẹ ngua. Ẹ rre owa vbọ ru? Ẹ? Ẹ rre owa. Te wẹ la dia mama. Ẹ gu mẹ mo, because ya mo easy. Ene we fọ wẹ na je, ya gbubi yo aro, ọ tan ko. Ẹ mẹ kha sa. Wẹ. Ẹ mẹ fila kọn gbe sa. Wo ni smash wẹ. Ẹ mẹ kukua. Ẹ fa mu hẹn. Ẹ wẹ. Will you talk to your mother? Because when my Ephesians 18 verse 5 says, well, anybody that do you wrong thing, slap her. I wanna give the other side will slap her too. Ya rule boy. Ya wa rule boy wa. Ade ni, ade. Ade ni, ade rule. Oyi wẹ pa yo. Ade pe pa ya. Oyi wẹ lọ hin pọmọ tẹ la tẹ. Ano. Oyi wẹ lọ hin pọmọ tẹ la. Ẹ rre owa, vbọ ru? Iwẹ rre owa, vbọ ru? Ọ rre owa, mama. Vbọ ru? Ẹ gu na kia gu na fu. Gie gu ni gu mẹ gualọ, to gu mẹ gua, vbọ ru? Ye be la gbọ wẹ na. Ọ vbe lẹ gbọ. Isa u bi wa o. Wa da gbe gua wa ni. Iyo hian wẹ ya ku wẹ. U na da gbe gua. Ya kha ba lu bọ biọ. Iyo hian wẹ ya ku. Gu mẹ gua gabi. Yeah, mama, to God, you look for. Iwẹ rre owa, vbọ ru? Gu mẹ gua. Ẹ rre owa. Bible, Bible na la. Bible. My Bible and show. Very general. I gha lale wẹ face you black to ashes. Ẹ ghi get you well at. I gha si wẹ wa mẹ ru. Wa mẹ ru. Jesus. Sayama! Sayamero! Lare, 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 lare. They are settled, they are settled. Wọki. We are settled. Wọki, wọki. Oh, Jesus. Wọki, gu mẹ guan. Imẹ wẹ kpẹtẹ kpa ya mu lele ore. Imẹ ghi yan vọmwa bi. Kpokpo. Ata. Imẹ gbe, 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 gbe. Isẹ, wọki, gu mẹ guan, ma understand the Lawo, lawo, wo. Uta vbe ẹdẹrẹ una wo wa ya kele vẹ bu na wo oge nọ. Because the 4K I collect, una gele available 15,000. You are heartless o. Wẹ ma wẹ, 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 wẹ. Gbogbo, gbogbo, gbogbo. Ugbe ni akama wẹ nu mo kọ mẹ, owu mu mẹ. Mẹ ghi bi wẹrẹ ya wo ku wẹ. U ma wẹ ẹwọ righo, ye wẹ na. Mo ni la wo wo ya, ya sẹrẹ bọ, ya sẹrẹ bọ la wo wo. I sẹrẹ bọ. I'm in a typical audience now. Mẹ sẹrẹ, wẹ wo righo, ya vene vene. Oya fẹnẹ. Unu miẹn ẹture. Oya fẹnẹ wọ. Mẹ vene, mẹ sẹrriẹ. Ẹgẹ wa na. Wẹ wọ righo. Ikọ vbe nọ. Mẹ viẹ o. Sisi wu sẹrriẹ bọ. Ẹ wa na mẹ va vbiẹ. A ghi nọ ka wu mẹ va. Mẹ, ya wa rhie ọpia kege ne ya ye ugbo. Ya wa rhie lẹ obọ fia. Uwẹ ya mu ya da. Ya ghi mu sunu da wẹ. Wẹ, mẹ ka wu kẹ wẹ. God forbid bad. Ẹ sẹ yẹn. A ghi nọ. A ghi nọ ka wu mẹ va. Wẹ ma na sẹ na iba ilala ni. You can't collect, you can't collect your 4K. Now you 50,000 to go out here, but you down to guy. What place o? Wa vbe rhie okhuẹ ne odẹ o. Mẹ ma rẹn ghẹ wẹ ya la owa vbe asọn. I na khẹ wẹ ne I ba ẹre, wa rre ban, wa rre ban, wa rre ban, u ma rre. Ẹna I do la owa ya lovbiẹ. Mẹ ma ghi ẹdẹ ghẹ wẹ ya la owa vbe ne asọn. Aye, ebo ẹre na sẹ emwa na, ọ ghi ya tie ẹre o, ma ne wa khian vbe iran na. Odide. Ẹhẹn. Ọse emwa na. Wa wẹ irẹn miẹn vbe agbọn. Ọ wẹ irẹn do miẹn ọre ghe I gha ye lala ẹre urrie. Ah? Odide sẹ emwa. I gha ye lala ne ọ wirrie. I gha ye lala ne ọ wirrie. Ẹ fọta nu nọ rhie nuẹn. Odide do rre, ọ wẹ irẹn khian do miẹn ọre igho ne irẹn ya ru. Ya bu Odide. Ẹ jo. Nene wẹ kevbe 4000 naira. 5000 wẹ vbe miẹn. Ẹ, je a miẹn ye wo wa, ọ ya ẹfe, ọ wa vbe rre vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ irẹn mwẹ ghe ne ọ ma rhie mẹ. At all, at all. I ya wa miẹn ore, ọ na do wa sọre sọre vbe emwa. Wẹ gha ye lala nọ o. Ọ ghi zẹ si, ọ ghi zẹ nọ, ọ ghi zẹ nọ, ọ ghi, I na, u rre owa, ọ ghe nọ. Ọ ghi nọ etọ, etọ, a na wu rre owa ke do ya vbe yi. U ma, u ma, u ma, ọ ya kpa rrie owa. Ne ọ wo rria na ye lala gbẹ. I ma wa do vbe, and ya miẹn Odide emwi ne a ya ho miẹn. Ẹhẹn, aye. Ebọbọ mwẹ wẹ, irẹn na miẹn, irẹn na wẹ ne u khian kpọnmọ ni ẹdẹ. Mu rhie ye ne ọ sẹ ne ọ ma khian nẹ. Ẹhẹn, ye. Ọ gele bu mwẹ a dee, vbọ ni a mọta? Ebobo wẹ ni ẹrẹrẹ ku egba. Ẹn? Ọ wa bu mwẹ a dee wẹ ne I khian kpọnmọ ni irẹn. Ọ rhie mwẹ, ọ rhie kherhe ọkhọ, ẹre ẹre kan. Wa ye ẹmwẹ ni kha. Ah, I ye te mu ekpọnmọ mwẹ ne ebọbọ wẹ na. Ebọbọ wẹ nọ na, ọ ma make sense. Ọ vbe nọ ya dee, ọ vbe nọ ya dee ẹre kene ye. Hàn? Ọ ma make sense, ọ ma make sense. Ẹ ya gu ẹ de kpọnmọ. Ẹ business nọ. Ẹ o je, ẹ ni ẹ business. Ekhue nọ na, ekhue wa mu mẹ vbe ọta. Na mẹ o, u ma ye otọ ẹdẹ. Ọmọ vbe ra, iran ya vbe gbe vbe ra ni. Ẹ o, ọkpa ẹkan ya gba. Ah, blood of Jesus. God have mercy. Jay. Oṣù àwọn wẹ a? Ẹse, ẹ wu, emwi awa nọ. Iye. Jay. Ẹ bẹ fẹ kpanu unu ẹ. Ẹ bẹ fẹ kpanu unu ẹ na tie awa. Wẹ awa. A Mary Amaka. Ka Mercy nọ, you wẹ na tie awa. Jay, wẹ na khu ibude ne uwẹ rhie ne ẹse na, wẹ ne ọ ya lo eke boyfriend wẹ. Ọmọ ne ọ sẹ ne uwẹ a biẹ. Jay, ẹ ma vberriọ. Osanobua tae wẹ, emwi ne ima, ekene ima re o, emwi ne ima rhirhi a ta, ọre a kha Osanobua. Osanobua bẹghe emwi ne ima ru ye. Ẹse, ẹ ru. I ru o. Emwi awa ẹ i nọ. Wọn, may God have mercy on you. I ma gu wẹ guan. Ma wẹ ovbi mwẹ gba zẹ, ọ ma kan wẹ, a ra le. Gie na gha ọka, gie na gha ọkpo, gie na gha ọka okiekie nuẹn. Ma wẹ ovbi mwẹ a gba guan, u do a guan ye uwẹ. Iye ọtẹn mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Ẹki ne u gie ni ẹ ma ye, emwi awa nọ. Ẹ ma na. Wa kha Osanobua, emwi awa nọ ye. Ẹ ya ye mẹ ni gba mẹ ti. Je, I ma dede rhie ọyọ nọ na ne u ta yi. I ma dede rhie ọyọ nọ na ne u ta yi, because ẹre ni mẹ, ọ. You go my land, give me the money. Bros, ẹni igho ni nẹ, ẹni igho ni nẹ. Ẹni igho mẹ. Wẹ na ẹni ọfẹ ni ma ẹ wẹ, uwẹ. Ẹni wẹ na got Mister Fake mi go. You know how many got it fra. You want the money? Wẹ, wẹ du igho rhie ya de kpọnmọ. Okay. I du igho rhie ya de kpọnmọ. Do you know you can't kpọnmọ at from ma? Yeah, I wa rhie igho na, just for peace to reign. Ẹ ti U ghẹ rhie igho ni nẹ, u ghẹ rhie igho ni nẹ. Wẹ mẹ vbe nu wẹ, wẹ mẹ ya nene kpọnmọ. Wẹ ne wẹ ya. Wẹ mẹ ya nene kpọnmọ. Mẹ wa fi ẹvbi. Wẹ mẹ ya nene kpọnmọ. Wọ́n ní pẹpẹ yẹn wẹ. You know the kind of kpọnmọ I give to your daughter. Enu una wẹ ta mọ ẹ. Una ghe ọtẹn erere ma gba, una miẹn igho de kpọnmọ nu khian. Wa wẹ ta mọ ẹ. Wa ta mọ ẹ. Wẹ. Erere te gba. Erere te gba. Erere ma gba. Lare, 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 wẹ na. Wẹ lele lọ, wẹ kene mẹ kpọnmọ na. Ẹ, ọ vbe ni igho mẹ na, ọ vbe ni igho mẹ. Imẹ vbe tọ ya ju igho ni rhie. Imẹ vbe tọ ya ju igho ni rhie. Okiekie ghi wẹ nian. Ọ te gua fi emwi, ọ te gua fi emwi. La ga wu. A gha tama nu a ghe nu. Egbe wọ ni. Osanobua mwẹ. Erha agbọn dia. Erha agbọn na dia. Ya ke kpọnmọ ne uwẹ. Ẹgẹ ni a o, ya o, mẹ o. Iye wa village ya o. It's a spiritual typical human being. It's a dry Buddhist. Báwo do ẹ spiritual nọ? Nuna wẹ kpọnmọ nu ẹ, o ma ẹ spiritual nọ. Tukun wẹ vbe ogbe wẹ na 50,000 ya gualọ 4,000. Oghoni, bẹbẹ tu bẹ nọkhua. Isi, ifuọnghẹ, ọ sara mu aro isẹn. Iba ọre a zẹ nọ. Ao, ẹdọ na wẹ backside, sideways, dog style, monkey style, ma ya ga zẹ nọ. I ma da mẹ ma na lẹ. U ma rẹn? I know ana na rọ. Lest I forget, Odide, you go name. You go know you. You go name me. Okay, like voice. Wẹ, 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 wẹ. Amen. Ma gba, ma gba. Ne imẹ vbe ye 1K a day. Mudia, ne imẹ vbe ye 1K a day. Ye mẹ, ọ ma ye gba. Ye mẹ, wa ya winna. Wa ya, ikọ vbe ya winna. Ya winna, obẹ we. Ya winna. Obẹ we. Can you see 100,000 to give me now to, can I have a better shop? Man, you got to, and I like a busan. Wait, but yeah. Ẹ obi ọkpa ya gbese. Obi dan ni a gbọ ma, egbo, gbo, gbo. Wẹ ma na vbe rhie igho ni mẹ, egbo vbe ku wẹ wa na. Wẹ na 50,000 agbọn ni 4,000. Unu tẹ wẹ vbe ku. Ẹhẹn, vbe kpẹ wẹ wa na. For you to use 15K to find 4K, like winch. Iyore, Iyore, la wowo. Ọ ya mwẹ bu wẹ a die owa Iyore. La unu ya bọ mwẹ Iyore. Iyore, wẹ okhuo ni wẹ mwẹ Iyore. Iyore, la wowo, imẹ emwi ne ọ rinmwian mudia. Imẹ emwi ne ọ rinmwian mudia Iyore. Du ukpokpo wa nọ ni mẹ. Iyore, la ya bọ mwẹ. Wẹ gu mẹ guẹ, ukpokpo wa lọghọ, u gie a lọghọ vbe okhuo vbe iyuẹ, ẹmwẹ na lọghọ. Osan, gu mẹ guẹ, rinmwian na gba ẹre. Evba fi, ọ la nẹ. Osan, rhunmwuda vbene I ya wẹ mẹ wẹ, ne ọ zẹ u sẹtin mwẹ vberriọ, vberriọ, u ghẹ danmwẹ emwi ne u danmwẹ na. Vbene uwẹ na rẹn wẹ ma mu egbe na, ma mwẹ emwi ya nẹ vbene a ya du udiọn mwẹ, u do miẹn vbe ibiẹ mwẹ nẹ. Osan, u na ya mu ẹse, u na ya mu ye owa. Iguọbi, ẹ da vbe yi. Iyore, la wowo, la wowo Iyore, okhuo ni wẹ mwẹ ọghe Iyore. Iyore, de ima wẹ mẹ wẹ sẹtin ya miẹn vbe ibiẹ wẹ nian. Iyore, la wowo, Iyore, la, wa khama mwẹ wẹ ya bọ mwẹ nẹ. Iyore, Iyore, la. Osan, wa wẹ, wa lọghọ. Iyore, la wowo, wa wẹ mwa nọ, ye wẹ mẹ. Wọ ni a wan wẹ nọ mẹ ni gba wan mẹ hu ẹ. Wa, a wan mẹ hu ẹ sa. Wẹ gu mẹ tama wẹ. Wẹ wu ta vbe ba sọ kpa vbe ẹdẹ ne usun ya miẹn ole kpọnmọ. U na kha wẹ ole kpọnmọ na wẹ ọmọ sẹ egbe. Levba sẹ evba, ole kpọnmọ khẹke ne ọ rre school. Ọ zẹ ne u na mu nian, u mu nẹ na so wẹ ya rhie ye school. Iyore, la wowo, ẹmwẹ ne unu gha nọ Iyore, I ma mu ẹse. Iyore, wẹ mẹ wẹ mwẹ Iyore. Ya guọbi, wa wẹ. Wa wẹ. Ya rua wẹ. Mẹ khama wẹ, I ghi mẹ ghẹ wẹ san. Rhunmwuda vbene ọ ghi ye na na, mẹ ghe rhie uwẹ sẹ, ne u na lovbiẹ lele erha, u lovbiẹ lele, u lovbiẹ ke ẹwe, u lovbiẹ ke kita, u lovbiẹ ke okpia, okhuo ya fẹ ne u rhirhi miẹn vbe na. Mẹ ma ne u do mu emianmwẹ mẹ. Vbene ọ ghi ye na, wẹ mwẹ ọmwa ni, ọ rẹn di nẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ bu ẹse ne ole kpọnmọ, ne uwa gba ya rọnmwẹ egbe. I wish you guys good luck. Nonsense. Iyore, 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 wa kpa sẹ mẹ a? Iyore, Iyore, Iyore. Imẹ a sẹ ọmọ ne imẹ biẹ, I ra gu ẹguọn ọgọ egbe ni ba ẹre. Atuan! Tuan, mẹ a gu wẹ guan ọgọ egbe ladian ba ẹre. Rhunmwuda wẹ ne u do levba ne bọbọ mwẹ, u do levba ne boyfriend mwẹ, ọmọ ne ọ ya mwẹ ne ọ sẹtọ na mu mwẹ rrie osotọ, u gu egbe ladian ba ẹre. Tuan, a wẹ yi. Ye, ọ ma wẹ ovbi Osa gele khin. Ọ ma miẹn wẹ te I kọn ye. U wa ke odughu ghe mwẹ sotọ, ne I ya levba ẹre ne okpia ne u mu ye uwu owa. Ah, ye, emwi na ẹ ma. Hehe! Tuan, Bible ne uwẹ mu khian ni kha ẹre wẹ, ne u rhie ọghọ ne erha kevbe iyuẹ, ne ẹdẹ wẹ miẹn ke na tan. Tuan, ẹ mọ biẹ uwẹ. Mọ biẹ. A deghẹ I mọ biẹ, ọ khẹke ne u obey mwẹ. Ọ khẹke ne u obey mwẹ, rhunmwuda ebe ne ọ wan wẹ mu khian rre ọ kha ẹre wẹ, obey your parents. I na wẹ do levba ne boyfriend mwẹ. Rhunmwuda emwi ma wẹ ẹ ru si, egbe ghi wọ ghi yan ọfiọn ọfiọn. I rhie de ya pete ya o for daddy do, honey do. Ọ wa mwẹ gbe irẹn. Ẹ na rinmwian wẹ zẹ wẹ ọmọ ne imẹ yan egbe biẹ. Tuan, do levba ne boyfriend mwẹ. Ọ na guan egbe ladian ba na wu le. Je, ọ gha ghe evbare ni. U ye vbọ ne u na guan Tuan. U ye vbọ ne u na guan. U ye vbọ ne u na guan Tuan. Ọ gha ghe evbare ni u le. Ẹ khian gua. Ghẹ, vbene u na ma wẹ, wa rhie emwi ye owa na rre. Ọ, ẹ su repent. Vbene u na ma repent, vbene u vbe tae, wa rhie emwi ye owa na rre. Ẹ wo biẹ ọma. Osanobua rhunmwuda ẹse. A vbe tie na, a tie ọghe na. Wẹ, iye wa ye oya na. Ẹse, ma vbe mu use. Agbọn wẹ ye na, u mu siga wa si. Ao, wẹ vbe ghe emwi ọkpa o. Iye wẹ irẹn wẹ mwẹ. Ọ na vbe a tama wẹ okpia ni lovbiẹ ke, ovbi a lovbiẹ ke na. Rhunmwuda, olekpọmọ a ghi tie vbe ẹvbo na. Ẹse. Mose, ọtẹn mwẹ ne kherhe ẹvbo khin. Ẹse, Osanobua ọ rre rere. Enọ i wa da mwẹ vbọ, uwu khian ekpọmọ, ekpọmọ egbe uwa khian vbe otọ ẹvbo ya fẹfẹfẹ, avbe ikpia fẹfẹ ne ọ ghi rre otọ, otọ Ẹdo na fẹfẹfẹ, te community ya fẹ lo vbe ẹki wẹ fo nẹ. Ẹse, emwi ne u ru na, ẹ ma, rhunmwuda Osanobua ọ rre rere. Rhie ẹdagbọn ruẹ ne Osanobua. Esiga na ne u si na, ẹmwẹ ọkpa ne ọ ru nọ. Rhunmwuda ẹtan gha rre, a kha rre Osanobua agbọn ya fẹfẹ rrie ẹse. Ẹse fi werriẹ. Osanobua! Mary Magdalene! Ọzuọ gele wẹ irẹn gu ọmwa rre na, ye emwi ọlẹdẹ ọlẹdẹ vbe avbe ọmwa ne ọ wu. Vbe wẹ na hin na rin? U khian ghẹ mu van vbe owa. Uwẹ ko preach Bible wẹ, wẹ miẹn ẹdẹ ọkpa mẹ na bu wẹ a dee wẹ, ituan o, I mu Bible rre, mu Bible rre, vbọ I kan mwẹ kan wẹ yi? Han? Ivbi je va rrie agbọn, that day yo zẹ. Di iwinna ne ọ kan mwẹ kan wẹ na. La ẹvbo do ma miẹn ọmwa preach ma, la ẹvbo a preach khian, do ma miẹn ọmwa la ha. Gualọ, a mwẹ ya fẹ họn. Han? I wa ẹko tota ye emwa ni, I ẹko si esiga nẹ, I nọ rre iṣẹ egbe mwẹ mwa. U na dee, u na do ayọ wẹ na mama, u na do ya rrie. Mẹ vbe kpolo ne ọ sẹ ugbo wẹ a. Mẹ wẹ ne uwẹ do asisi. Do asisi. Ẹ ya sa yọ. Wa ho ho, a ye khian. Ya bu mwẹ a dee. Ẹ wẹ egbe dan mwẹ. A ho ho. Osanobua. Ya bọe, rhunmwuda, ọ ma emwi ne ọ sunu. Ima na wẹ ẹdẹ nẹ na, a kha wẹ ma fẹ bu, ẹ ma dee. Osanobua, ọtẹn mwẹ ne ghere nọ, ya ya bu. Iye mwẹ ọse na ye, iye mwẹ ọse na ye. Osanobua, lahọ. May the Lord have mercy on you. Emwi ya ma. E ya ma vbe na ye na. Wẹ sure. Uwẹ ye na. E ya ma. Erha uwa vbo? Ọrọre uwa. Ọ sẹ wa eva khin. A miẹn ọta ne uwẹ ne ma rẹn. Ọ sẹ ma khin. Aro mwẹ ye nọ. Brother, wọ khin. Gu ma guan. Wẹ jaji wẹ ya ma. E ya ma. E ya ma. Ọ ma do kha vbe. Eni vbe taba, egbe nu vbe gbe na. La iye rre owa. Iye mwẹ, ọ gualọ. Ẹn, iye wa gualọ iye. Wa need iye. Ẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe iye mẹ. Ẹ o, ma wa ọtẹn ne kherhe mwẹ business, iye ẹ wa gualọ. A, okay. Okay. Ọ si iye hin, as in, ega ọghe mo wa la iye, mo wa la. Gbe. Iye mo wa gbe. Ghe ya wa la, iye wa train yẹn. Oh, baby. Oh, baby. Ghe, ọ gha sue baby yẹn. Iye cross nọ. Wẹ mẹ, doctor mẹ wẹ hin. Doctor mẹ. Ẹ wa ni tie Bible na, wa ji wa mọ ghe Bible zuọ, wẹ na, ọzuọ nọ rre shani film. Ẹ ru na, la ti iye rre, wẹ na wa tọn na. Wẹ da wa ku. So ni ti iye mwẹ rre? Ni tie rre? Ẹ nọ, ẹ na tie rre, tie rre. Wẹ sọ iye mwẹ gualọ? Ija, iye gualọ tie rre. Ẹ kpa o. Ẹ kpa. Iye mwẹ ni gualọ. Iye mwẹ ni gualọ. Iye mwẹ ni gualọ. Uwẹ ti do na. Ye, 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 ọ ba rẹ dẹnu selu. Ọ wẹ vbe ria. Iran ke wẹ na ni wẹ Bible wẹ gbọ na yi. Ya, ya, ghe, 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 wẹ je, ugbe, lọria rrie, wẹ a di ye kua, emi te mwẹ. Ghe, ghe na, ghe na je, agbọn fiẹ wẹ na, wẹ na fiẹ mẹ ki. Ọ gha rrie je wẹ, ya gha rrie evba na ẹdẹdẹ gbe do a gbe. Wẹ mi ki owa da ba ya vbe wa o. Ai, iji, ya ma kun wa gbe. da yo. Ọmọmọ ni mẹ da mu pẹpẹpẹpẹ. U na ma mẹ, u na mu iye yan ẹn. Akpọsọlọbua ma, ọba ma na amẹrẹ, ọ a si bi, wa mu iye yan ẹn, to ma gba gbe. Je la ọ, to ma je la ọ ni sẹtin, u bẹghe emwi ne u si na. U bẹghe emwi ne u si na, ebo a i nẹ emwi yerre, u ya miẹn u yẹyẹ, ame for that matter. Ọ mẹ emwi na miẹn ọmwa nẹ, na na miẹn okikọ mi sọ vbe iran, ọ wẹ khian do tuagbe, iye la ọ, la ọ wowo. I tama wẹ. Ẹ so vbe iye ọmwa ẹre. I tama wẹ. Ẹ gua, owa na ghi gua. Owa na ghi gua. Iye la ọ, la ọ wowo, la ọ. Wẹ gbẹdẹ mẹ. Iye la ọ. U gha dẹ gbe egbe na, wa wẹ igbala họn owa na rre. Iye la ọ. Wa wẹ igbala họn owa na rre. Ọ sunu da kẹkan. Ọmọ ẹgbẹ bọ mu obọ. Ẹ a wa ha. Wọn nu gala wa. Wẹ iye la ọ. Ẹgbẹ ẹkpo ni la owa na. Ẹgbẹ ẹkpo ni la owa na. U gha ẹ ghi mo biọ. Ẹgbẹ ẹkpo ni la owa na. U gha ẹgbẹ ẹkpo ni la owa na. Ihu, ihu wa wọ. Iye la ọ. Ihu, ihu wa wọ. Ọ sunu da kẹkan. Imẹ kọ na miẹn. Ẹ lẹ gbe na miẹn, ẹ lẹ gbe iye mẹ. Imẹ gẹgẹ iran, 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 iran khuọ wẹ mu gie. Iran khuọ yan, iran khuọ yan. Ẹgbẹrẹ iran na khuọ yan. La owa, la owa. Owa na, owa na rrie. Ẹ owa na dee. Ẹ owa na. Ẹ owa na dee tu. Ẹ sọ ẹ. Ẹ owa na dee. Bọghi a vi na, bọghi mẹ na, on you na. Bọghi mẹ, on you na. Bẹghe wẹ na. Wa da viẹ emwa na. Ghe wẹ. Ẹghẹ ne I na wẹ izẹ vbe ọse vbe gu ẹre guan. A khian wẹ te mẹ sa si inu ayu. Ghe wẹ na, vbọre, ẹse, ẹse, ọmọmọ na biẹ nodẹ, ọ wa gbe uwẹ fi otọ vbe iran na. Bavọ ovbi ọkhan ne tun, wẹ a vbe ru ẹko ediọn ediọn sẹ. Ọni, ọvbokhan wẹ ma Moses ọni. Ọ ma Moses, wa da viọ ovbi akua vba emwa na. Ọ fi obọ yọ ni sa, ẹ degbe tie ne imẹ. Ya gu ẹwẹ tan tan nọba, wọn. HIV positive, gọye. E result, a wa gbe ebe ne squad, gọye, wẹ tie ẹre, tie ẹre. Wẹ ghẹ na, ija. Ẹ tie vbe wa na wẹ ne ọ sigban. Come, madam. Rhọkpa ima wa jin sẹ, emwi eso ne ọ wa ru, ne ọ wa win, ọ win lottery. Ọna Osa, gu mẹ guan na. Gọe, gu mẹ khama wẹ, emwi ya ne ọ gberra, I mu fua nẹ. I wẹ ne I do khama wẹ wẹ I ya bọ. Sokpan ọkpa nọ, Osa, emwi ru ni ma unu dẹlẹgbe wẹ. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn wẹ, I miẹn vbe ibiẹmwẹ nẹ, a i mu egbe ne a ya do viọ mwẹ. Ọ ma khẹke ne u gha yin vberriọ na, eh? Abi ne I na ru ẹmwẹ wẹ nọ, uwẹ ọre uwẹ mu afian ra mẹ ra? Ẹgiẹ i sunu o. Deghẹ ọ gberra nẹ. It's too late. Uwẹ, ẹ o, wa jọ ni kha, I ma understand, de ne ọ gberra nẹ. Osas. Dọmọ. Iye te ya wo ma. Iye bene. Iye bene. Wẹ. Ọ wẹ ni wẹ mọ ne die ma. La ma da ru rhọkpa. Ọ sunu wa, igba kun vbe guan, ọ sunu. La rhie mẹ, u rhie ebe mẹ. Jesus Christ. Osa. Jesus. HIV positive. Hey! Ije. Osa, ọ bẹghe wẹ na. Osa, ọ bẹghe emwi ya ne uwa si eguẹ fi. Uki a ke kan, uki a ke kan, ne I wa ya rhie ẹghẹ nuẹn. Ma vbe wẹ ma miẹn egbe. Ẹ sẹ, wa vbe sẹ wa ya ke guọnọ na. Osa, jaji u bẹghe si eguẹ. De emwi ne u miẹn vbe ọgbẹlẹ kpọnmọ Osa o. Osa o, wa wẹ ne I khin. Wa wẹ ne I khin. Ah, ẹdẹ wẹ ẹdẹ na biẹ ọmọ da. Ọ ye ẹdẹ na ya gua gan viẹ. Ah, ọ ma kpa ye owa na rre vbe na. Egbe ọkhọ. Egbe ọkhọ erha ne mẹ ye awa. Egbe ọkhọ. Iye Ọnise, Ọnise, ah. Iye Ọnise, ah, Ọnise. Ah, wẹ na vbe gbe ọdẹ na vbe tamata. Itọn na obuwẹ, obuwẹ vbe owa na. Mẹ gua, mẹ na sa ni gua agbọn ye vbe owa na. I rre ọpia, I rre ughanmwa, ah. Dede, ah, wẹ na, dede ne imẹ i kpọkpan sẹ vbe owa na. Dede ne imẹ i lele ẹsẹ vbe owa na, a ghi tọn ọkpọkpan. Ẹ, u ma i le evbare, u ma i kpọkpan. Sokpan wẹ ọkhuẹn nene igho rre na le evbare owa na. Ẹ wẹ ọkhuẹn rre. Ọre na na ye owa na rre. Igbe wọ mwẹ nẹ. Iyua. Ẹ Iyua. I ma wẹ ne u kpa ye owa na rre. I ma wẹ ne u rre emwi ne u kpa. Vbene ohan na ma muẹn, orhirhi ma gbe ẹko wẹ, ọmwa ne ọ do nẹ emwi mẹ, u na mu amẹ, u na mu iye ẹko. Ọnii vbe miẹn wẹ wa miẹn poison, wa miẹn rhie mẹ re. U gha rhie mẹ re tohan. Sẹ. Ah. Ye. I ma mobọ wẹ ne u wa yan gha mwẹ vberriọ ye. Ye ya ru. Ẹ ti ma nu ẹjọ mẹ, I ma wẹ ne u rhie owa na rre. I ma wẹ ne u na rhie emwa na rre a. Do ghi miẹn ọkpa sikẹ na. Ẹ o, ẹ ti a gbe ẹghẹ ọkpa. Ubẹ. Ọ ya da, ya mu ẹkpo ne u rre emwi ne u kpa ye owa na. I ma da wẹ emọ ne imẹ biẹlẹ a dia agbọn na. I ma rẹn. Ẹdẹ ne I ya biẹ, I ma wa ya, wa ya gbe romance. Ọ si ẹre ne uwa zuọ na, erriọ iran vbe zua. Ọkpa ne I ka mu wẹ gie, ne I ka mu wẹ gie ne I hanmwa, ọ wẹ rere, ẹyọn yan mọ. I na mu emugia ne ọ wẹ ẹyọn I ma zẹ ya gan. Ọ wẹ ne irẹn kpaegbe, sokpan ọ mẹ ti mu ẹko mẹ, ọ wẹ ẹyọn yan mọ, I na hẹ wẹrẹ, ke do mu gie Egiemisi. Egiemisi wẹ ẹyọn yan mọ. Vbene uwẹ wa zua na, erriọ hia wa zua. Ah! Je, ọnii rhie ma wẹ u ma rẹn ra? I ma rẹn ra. I ma rẹn ra. Je, I tọ ma rẹn ra. Ọ ma rẹn ra. Emwi wa lẹyo lẹre, lẹyo lẹre. Ọ ma rẹn ra. Erha vbe miẹn emwi vbe agbọn. Wẹ vbe tọ wẹ. Erha uwẹ vbe ye. Erha uwẹ vbe ye, mẹ ma vbe erha uwẹ. Mẹ ma vbe erha uwẹ. Ah? I ma vbe rẹn ra. Uwẹ? I ma rẹn ra. Ọ ghe rhunmwuda ne u na la ukpo ni la. Uwẹ emwi ne I wẹ ne u gha ru, ọ ya vbe kha wẹ ọnii ọre ra. Wa tama mwẹ ne I ma understand uwẹ. Wa eva ni wa viọ a dia agbọn. Ne ọ mwẹ erha rre uwa, I khian da wẹ ọna erha ẹrọ. Ọna wẹ irẹn ma yan mọ, ọna wẹ irẹn ma yan mọ. Wa eva. Je. Ọna ye. Ẹmwata ne u huẹn nẹ, wa tama uwa vbe ẹdẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Ẹ ọ kpia ne uwẹ tama mẹ, uwẹ bi mẹ nẹ, uwẹ bi mẹ na. Rhunmwuda ne u na lele ukpo wẹ nẹ. Rhunmwuda ne u na, emwi kemwi ne I tama ruẹ ne u, rhunmwuda ne u na wẹ, ọ sẹ na khama ruẹ wẹ ọnii ọre ra. I ma rẹn rre uwa. Je! Uwa. Erha ọre ra. Iye, ye, emwi ya fẹ ne imẹ rẹn unu ẹ, igbigbi ya gia, emwi ne I ma ru, that means, ẹ ọghe wẹ wa tama mẹ. So da, ẹ na ke gbigbi ya gia. What's wrong? What's wrong? Iye. Ẹ ni gbigbi ya gia mẹ vbe a gbe. So do ni a ẹ, ma suẹn ẹ. Ọghe gha mwẹ ghi wa. Iye, iye, ọghe wẹ tama mẹ. Iye. Mẹ ghẹ ne I ya wẹ, mẹ ghẹ ne I ya wẹ. Ẹmwẹ ne I ye ta ni kpọlọ sẹ mwẹ gbe. Lahọ, vbe abọ mwẹ lahọ. Tua, tua gbe, tua, tua ya khama wẹ ghi vbe HIV wa jaji. Lahọ, iye mwẹ, iye mwẹ. Okpia ọkpa ni ya lele, iye ọ mu mwẹ ne okpia ni, iye na vbe lele okpia ni. Ma ma rẹn ighẹ ọ mwẹ HIV. Ẹghẹ ne ima do ya rẹn okpia ni na mwẹ HIV, iye na wẹ ne I ghẹ tama uwa rhọkpa, ne ima keep it to ima. Emwa ni iye na rhie mwẹ la, ne ikpia gia na wẹ a ghi kpọnmọ. Lahọ, isi, ọtẹn ne ọ diọn ikun. Emwi a gha sunu, u do gu irẹn guan, I rhie yu nuẹn, I rhie advice nuẹn. Iye ọya mwẹ, ẹghẹ ne I ye ru mwẹ, ọkpọlọ gbe, ọkpọlọ gbe. Wa vbe da gu mwẹ. Ise. Ẹghẹ ne I ya gbe, mẹ ẹghẹ ne I ya wẹ lahọ, ya bọ mwẹ, mẹ ẹghẹ ne I ya gbe. I wa rrie ọghe lakpa, I wa khian. Ọ ma sẹ vberriọ, ọtẹn ne ọ diọn ikun. Ya mu aro rrie owẹ Osanobua, iran le erhunmwu, ọ ma sẹ vberriọ. Ọtẹn ni, emwa ni mu ne HIV lele, emwa ni mu HIV na vbo, oko ya fẹ ni mu ya bu gbe, ya bu gbe, vbe a ke suẹn. Ise. Vbe a ke suẹn. Ne I wa khian, ne I wa khian, ne emwi ne I ye obọ mwẹ ya ru nọ. Emwi ne I ye obọ mwẹ ya ru nọ. Iye, u mwẹ gbe, u mwẹ gbe. Shit. pass through. I feel your pains. I feel it. Get it on. I mu egbe ne I ya ru emwi hia nuẹn. Ma, I mu egbe ne I ya ru iyobọ nuẹn, emwi hia fẹfẹfẹ ne u gualọ. I mwẹ company vbe Ẹdo, I mwẹ owa, owa vbe emwi na khin. Tuan lahọ, ẹ i ro gbe ẹtin, eh? Ude ivbi hia fẹfẹfẹ ne ọ wa sunu na, ẹ wa gbe egbe ruẹ ba. Erriọ ovbi Jesu wẹ khin, eh? Lahọ, ẹ i ro, ẹ i viẹ, lahọ, lahọ. Eh? Ọma, iye emwi hia ne u khare, Osanobua, emwi hia fe ne u rhirhi ta, Osanobua gha fian gbe uẹ. What about my sister? Ọtẹn mwẹ ne kherhe ghi vbo? Ya ma sẹ oko ne ọ ye evba ni. Eh? Tama gu mwẹ guan, tama mwẹ ya ma sẹ ye evba ni. Ituan, I will try my possible best. Ne a ya miẹn wẹ a treat ẹre, vbene a i miẹn wẹ ọ ma i la esi ne ọ rrọọ. Ma, and I gha vbe try ne I vbe ye station. Ọghe ne ọ vbe sunu, ne a vbe miẹn wẹ emwi hia dey fine. But sokpan emwi ne imẹ ro gualọ, ekele gbe uwẹ, as in, u wa dey free, uwẹ yo, rhunmwuda, I ro gbe ẹtin. Lahọ, lahọ, kakabọ wa ye nian, Ituan, lahọ. Wẹsẹ. Ivbi ẹvbo mwẹ do tu uwa, wa ya wa wẹsẹ. Abẹ uko ma ma sẹ ne wa wa watch na. Ire ne I do tama uwa wẹẹ, Osanobua ni da zẹ, ọ rre rere. Ọ gha rre rere o. Ne uwa lahọ, ne uwa khian obọ yin vbọ. Wa gha ru emwi dan, ne uwa rhie obọ yin. Wa rhie obọ yin, emwi dan ma. Wa rẹn wẹẹ emwi ne u ru, ẹ i re obọ Osanobua na, ne u lahọ ne u khian obọ yin vbọ. Rhunmwuda Osanobua ni da zẹ, ọ rre rere. Ne uwa lahọ, ne a yin ise, ne a guan ise, ne a mu egbe ise. Emianmwẹ rre, emwi ya. Rhunmwuda emianmwẹ ọ rre. Emianmwẹ na tie HIV keke AIDS is very, very real. Please. Wa fi de lọ, wa fi de lọ. Osanobua ni da zẹ ọ dee.